بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял бусурбаби, диналъул вацал, яцал, конкурсалъул гӀахьалчагӀи, тӀаде рачӀарал гьалбал, гӀалимзаби, Аллагьасул гӀурхъи гьечӀеб салам-рахӀмат рещтӀаги нужеда. Аллагьас лъаралда гӀамал гьабизе квербакъайги киназего. Цебе нилъер умумузул заманалда цинги устарзаби рихьизе щолароан. Устарзабазул тӀахьал цӀализе щолароан. Цинги устарзабаз цоцахъе хъварал кагътал, цинги гъолгицин цӀализе щолароан. Гьанчи нилъее цоцахъе хъварал кагъталги, гъоз хъварал тӀахьалги, цинги цӀалун цере руго нилъеда. ГӀаду Гъафил МухӀаммадас абулан, рахӀимагьуллагь, устарасда аскӀовги вукӀун, гьесие хъулухъги гьабун, къойил гьевги вихьун, цинги гьенив аскӀов цохӀо адаб тезегӀан, къол нухалъ рикӀкӀадги вукӀун, кидалдай устар вихьизе щвела, рагӀизе щвела абун, устарасул адабги цӀунун рикӀкӀад вукӀине гӀемерго лъикӀ бугилан. Нилъее къваригӀунила абулаан гъос, доб промокашкаялъ щакъи гӀадин, устарасда цун досаса адаб цӀуйзе. Гьеб бугила нилъее къваригӀунеб жо. Гьедин промокашкаялъ щакъи гӀадин цӀулеб жо букӀунарила адаб. Цинги тӀахьазда букӀуна правилаха: «لكل وقت رجال ولكل مقام مقال», – лаунха. Щибаб заманаялъ Аллагьас заман бихьун, бакӀ бихьун, цинги нилъ тӀоритӀизе, нилъее лъикӀаб нух малъизе, гӀалимзаби, устарзаби, вализаби кьолила Аллагьас. Дозги заман бихьун, бакӀ бихьун, хасса батӀи-батӀиял хӀукмаби рахъулила, рагӀаби абулила. Цинги хал гьабе, цебе нилъеда лъалеб заманалъгиха, дир гӀумруялда лъалеб заманалъги, цинги гьаб дин ислам биччазегӀан цебе, цинги дин кин бахчун букӀараб, балъго букӀараб. Цинги доб заманаялъ подвалахъги рахчун, доб подвалахъ рахчарал цинги мутагӀилзабазе кверги бакъун, поддержкаги кьун, устарзабаз додинги цӀунана дин. Хадуб дин биччараб мехалъ, цинги Аллагьас нилъее кьуна устарзаби, цере рахъун вагӀзаги гьабулел. Жодоца газеталде макъалалги хъвалел, тӀахьалги хъвалел, суалалъе жавабалги кьолел, телевизоралдасанги рахъунел, нилъеда бокьараб мехалъ рихьизеги ратизеги ресги бугел. Гьелдасаги кӀудияб нигӀмат щиб бугеб? НигӀмат кӀудияб бугогӀан, гъолдасан Аллагьас нилъеда гьикъи цӀикӀкӀун букӀуна. Цинги гьединлъидал, цинги цояс абухъе, гъоба шагьаралда ругелги, гьаниб магӀарухъ ругелги гӀадамал цохӀого бакӀалде рехани, гьеб жо Аллагьасул битӀараб букӀинарилан абунха цояс. Цинги гъоб жо гъосул Аллагьасде гӀайиб чӀван абулеб жо гуро. Цинги шагьаралдаги магӀарухъ ругелги чагӀазул условия батӀи-батӀияб бугин, цинги кӀиязулго нигӀматазда рекъон Аллагьас гьикъизе бугин, кӀиязулго жаваб кьей батӀи-батӀияб бугин абулеб магӀна буго гъосулха. Гьединго доб умумузул заманаялъги, жакъа нилъер заманаялъги кӀияздаго ахираталда Аллагьасул гьикъи цого букӀине гьечӀо. Доз ракъиги хӀехьон, къечги хӀехьон, цинги тӀад сагъаб ретӀелги ретӀичӀогун, цинги рекӀине машинаги гьечӀогун, макьуги тун, щвезабуна нилъехъе динул ислам. Нилъеца жакъа балъаргъулеб буго динул ислам. Грубо абунани, балъаргъулеб буго нилъеца динул ислам. Щивав чияс жинди-жиндиего вигодалъе цӀацӀалеб буго динул исламха. Гъодин цӀацӀан гъолдалъун баракат щоларо. ТӀарикъаталъул тӀахьазда букӀуна хъван: «الهالك بهذه الطائفة أكثر من الناجين», – абун. Гьаб тӀарикъаталдеги лъугьун, цинги тӀарикъаталъул адабги тун, гьалаклъулел чагӀи цӀикӀкӀун рукӀуна, тӀарикъаталда жани адабги цӀунун хвасарлъараздаса. Ай адаб тей цӀикӀкӀун букӀуна адаб гьабиялдасан абун. Гъол адаб тун гьалаклъулел чагӀазда гъорлъе ккелила нилъ хӀинкъун рукӀине ккола. Борхалъуде раханагӀан, рортиялда хӀинкъи цӀикӀкӀун букӀуна. Эхеде гӀаниса рортарагӀан, абухъего тӀвапи кӀудияб бахъуна. Чи гьалаклъи цинги цӀикӀкӀун букӀуна, эхеде гӀаниса рортарагӀан. Гьелъ нилъ хасго Шамил район кутакалда цӀикӀкӀун хӀинкъизе ккола, цӀикӀкӀун цӀодорлъизе ккола, гӀамал цӀикӀкӀун гьабизе ккола, шукру-нигӀматазе цӀикӀкӀун гьабизе ккола. Щай, нилъее гӀадин нигӀмат кьураб цониги бакӀ гьечӀелъулха. Цинги Аллагьас, гьанже хал гьабе доб тӀехьалъул, цинги бицун бахъунеб къимат гьечӀо долъулха. Цо-цо тӀахьал рукӀуна тохтурзабазе хъварал, гъоз гурого пайда босуларел, цинги агрономаз гурого пайда босуларел, цинги гӀи-моцӀул агьлуялъ гурого пайда босуларел, щибаб областалда хъварал рукӀуна тӀахьал. Гьале гьаб муфти кӀудиясул гьаб тӀехь киназго пайда босулеб буго гьаб. Бусурманал гури, капурзабазги босулеб буго гьалдаса пайда. Цинги къватӀи-къватӀисан гӀемерал кагътал руго идаралде рачӀунел. Цинги чанго случай буго, капурчи бусурманлъараб гьаб тӀехь цӀалараб мехалъ. Баркала кьун кагътал руго идаралде рачӀунел. Чанго жудое гьабураб асаралъул, чанго вагьабиятлъи унев чи сверун вачӀарав. ХӀакъикъаталда гӀадамал батӀияб бералдалъун, рекӀелаб бералдалъун балагьизе лъугьана дуниялалъул гьаб тӀехь цӀалун хадуб. Нилъеда дин щиб жояли бичӀчӀулеб букӀинчӀо гӀемерисезда. Цинги балагьалда гъорлъ вугев чиясде, жинтӀе балагь щай Аллагьас биччараб, гьелъие жавабги буго тӀехьалда жани. Пашманлъиялда вугев чиясе пашманлъи борхиги буго, къварилъи борхиги буго, ургъел тӀаса инабиги буго. Щай жинтӀе унти тӀамулеб Аллагьас, щай жинтӀе балагь биччалеб Аллагьас, щай жив лъикӀ тун, виччан тун вукӀунеб Аллагьас, Аллагьасул макру кинаб букӀунеб, хӀалбихьи кинаб букӀунеб, гъолъие гӀилла щиб, кинабниги жоялъе жаваб нилъее рекӀел бералъул рагьи кьолеб тӀехь буго гьаб. Аллагьас гьедин рекӀел беразул рагьи киназего кьеги, цинги гьаб бералда бихьулеб жо гуро хӀакъикъат, гьаб гӀиналда рагӀулеб жо гуро хӀакъикъат, цинги гьаб бетӀералда бичӀчӀулеб жо гуро хӀакъикъат. ХӀакъикъиял: «ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، ولهم قلوب لا يفقهون بها». Аятал руго Къуръаналда. Гьезда берал руго бихьуларел, гӀундул руго рагӀуларел, цинги ракӀал руго бичӀчӀуларел. Ай, хӀакъикъат бичӀчӀуларел, хӀакъикъат бихьуларел, хӀакъикъат рагӀуларел абураб магӀнаялдаха. Аллагьас нилъее рекӀел берал рагьайги, рекӀел гӀундузе рагӀи кьеги, рекӀее бичӀчӀиги кьеги, гьелда рекъон гӀамал гьабизе Аллагьас кверги бакъаги, нилъер устарзабазе чорхое сахлъи кьеги, халатаб гӀумру кьеги, иршадалъе къуват кьеги, нилъее гьезие адаб-хӀурмат гьабизе тавфикъ кьеги, гьездехун игӀтикъад-мухӀаббат цӀикӀкӀине гьабеги, гьелгун цадахъ цинги хабалъ барзахалдаги ахираталда тӀаде рахъараб мехалъги Аллагьас في الدور الثلاث, лъабабго рукъалъ гьелгун цадахъ Аллагьас нилъги рахъинареги. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьаб гӀуцӀарал МухӀаммад ГӀарифиеги, цинги Сиражуддиниеги, гьалъе квербакъаралщинал имамзабазеги, цинги гьаб конкурсалъе лага багъаралщиназдаги Аллагьги разилъаги, Аллагьас бищун хӀажатаб бакӀалда, хӀажатаб къадаралда гьезие шафагӀат, кумек, квербакъиги гьабеги.